Kitongore kirikureberera n'okurwanirira obugabe bw'entuuha ekya International Crane Foundation kuruga omu kucondoza kwabo nibooreka oku oburwaire bw'oburofa buriyo nibweyongyera omu bantu abahereriire omugyera gwa River Rwizi ahabw'amaizi g'amarofa agarikuruga omu mugyera ogu. Okucondoza oku kukozirwe aba International Crane Foundation obu bakwataniise na University of Science and Technology. Tukashanga ngu ebintu bingi bireetiirwe itwe abantu. Oburofa bukuruga omu biigo, bukuruga omu maka g'abantu, kasasiro byona ebyo nibiza omu maizi nigareetera okuba mabi. Twongere okumanya omuntu omanyike naabe nyine shukaari nkore ki kandi yo netagiine nikyo kishemereire kukora kureba omuntu nija kumufuna ko naabe nintura n'akooko ka siriimu omubazi gwanye ningumira omu buteeka kandi nyowe yetakankwasire nkore ki. Aba batandikire okushomesa abantu omu by'amagara abahereriire omugyera gwa River Rwizi n'okubaheereza okuragurira kwa busha. So hati ogwo omuntu orukuba aine obutafaari obw'okukoreshagama burukushanka na joro tashemereire kuba naateerana n'ogu oine obutafaari oburukukora eshagama obwa rawundi ine ekikwisha kuba baho omu magara gaabo aha mwana ogwo bakuza kuzaara. So nikyo nagira nti waza kuza omu maka oshemereire kukyebeza ekintu ekibakweta psychosave. Okwerinda nikukira okutamba. So ntwenda abantu bamanye baba biine endwaro baba baziine baze aha mibazi baba tibaziine batandika okwerinda kurungi. Ehurire egi etandikire na district ya Mbarara omu rusiisira rw'ebyamagara orurikuza kumara ebiro 3 ahari Nyarubungo Health Center 2 omu Gomborra eya Bukiro. Muhango munonga nututureetera twazaara abaana biitu bahuriire konka omubazi ogwo kokuba otagutungire omu meezi 3 agw'okubanza ogizirenda omwana wiitu ogwo tukwisha kuzaara nabaasa kufuna abnormal congenital tegakemuntu. Okucondoza okuhona nikworeka okw'okusiisikara kw'amaizi g'omugyera gwa River Rwizi kureetwa abantu abarikutuura haihi nagwe obutatwara nshonga y'ebyobuyonjo okuba nkuru munonga. Amakuru aga gashakwa Eli Akiza.